bilang, "Inilah mamakmu, sayalah bapakmu," ya. Ma ulos on, sahat ma na uli, sahat ma. Las rohanami mangalangkai balatuk, sumurut tohang hamu tu tonga ni bagas sibaganding tuanami, i ma bagas ni hulahulamuna, bagas siopasuhi, sibaganding tua, sigomgom saluhutna pangisina. Sehat hami nang hamu pe angka amangborungku, di bagasan hasehaton huida hami. Las rohanami marhitehon i do martambatamba las ni rohanta mamuji pasangaphon Tuhanta. Amangboru na burju, andorang so tauduti di ulaonta di ari na lambok, di bona ni manogot, di parnangkok ni mataniari, di bagasan partingkian on. Ala huida hami maruduran do angka amangborunami torop maribur matangkang majuara. Andorang so hujangkon hami angka amangboru, adong do hata ni na matua. Sise inna mula ni hata, sungkun mula ni uhum. Dia ma amangboru na tinaruhonmuna tu bagas ni hulahulamuna on, jala dia ma na sialakonmuna sian bagasnami on, pasahat hami ma partingkian on tu hamu angka amangborunami. Mauliate ma lambok pusu ma raja ni tulang. Dipasahat rohanami tu hamuna na huparsangapi hami raja ni tulangnami. Didok natuatua, tangan do botohon, ujungna jarijari. Jumolo ma hami marsomba ujung sampulu jarijari. Pasampulu sada simanjujung di sahana do tua ni raja ni tulangnami Raja Tamba na manjangkon hami pargellengonna Raja Sihotang. Toho ma i raja ni tulang. Di na manise ma tutu raja i tu hami. Ia hami raja ni tulang pargellengonmu ro mandapothon hamu tu tonga ni bagasta na marampang na marjual on. Sigomgom nasa pangisina. Naeng adong do tulang na gompang di pusupusunami, na solot di ateatenami, na naeng sombahononnami tu raja i, raja ni tulangnami Raja Tamba. Marhite i ma rajanami, dalannami mangkatai, dalannami mangalangkoi tangga bagas di raja i, huboan hami do tudutudu ni sipanganon manang sipanganon na marpagori. Asa didok rohanami raja tulang, jolo hupasahat hami ma annon, asa las andos hupasahat hami aha na gompang di pusupusunami, na solot di ateatenami, laos sisombahononnami tu raja ni raja i, hulahulanami Tamba. Sidok boti hami raja ni. Di boaboa na pinasahat ni amangborunami, na sai adong do hape manggompang di pusupusu, solot di ateate, angka silas ni roha na naeng sipasahatonmuna tu hami hulahulamuna. Las ma rohanami disi angka amangboru na burju, laos parbue ni tanganmuna diboan hamu dison na naeng sipasahatonmuna tu hami. Alai amangboru, hulabis hami hatanami, asa dos rohanami dohot raja i, raja ni dongan sahutanami. Boha di hamu raja ni dongan sahutanami? Parjolo ma inna dipasahat nasida parbue ni tangan nasida songon pagori ni sipanganon, baru bisa tauduti. Boha amang natuatua? Mauliate ma di hamu bona ni hasuhutonnami. Hata ni natuatua do mandok, aek godang tu aek laut, dos ni roha do sibaen na saut. Molo nunga dos rohamuna dohot pamoruonmuna amanta Sihotang, molo hami sian raja ni dongan sahutamuna, manolopi ma di angka ni. Dison ro hami pargellengonmuna marga Sihotang laho mandapothon hamu. I ma Di na magodang anaknami, i ma beremu, disangkapi roha nasida naeng pajongjongkon rumah tangga na imbaru. Marhite i rajanami, hudok hami do nian ianakkonnami i ro tu tonga ni bagasna, tu tonga ni bagas ni tulangna mandapothon hamu. Alai tangkas do rajanami diboto hamu, ia anaknami leleng do di pangarantoan. Disangkap ni tahi roha nasida, nunga dos roha nasida dohot boru na sihaleoan i. Las diboan nasida ma tu tonga ni bagasnami. Las i ma rajanami na naeng dohononnami tu hamu, asa jangkon hamu ma rajanami na naeng parumaennami, gabe boru tubumu, sijujung margamuna marga Tamba. Marhite i ma rajanami, dalannami mangkatai pasangaphon hamu. Dison huboan hami do sipagori sipanganon, juhut na marsaudara. Balga so sipujion, gelleng so sihataon. Anggiat ma tutu rajanami, pamurnas ma on tu daging, saudara ma tu bohi, sipasidang panaili ma on, sipaliangkon ni holi. Molo pe tung songon on raja bolon na boi tarpasahat hami sian hami pargellengmuna marga Sihotang, sai Tuhanta pardenggan basa ma na manggohi pasupasuna. Asa dapot ma didok natuatua, asa anduri ma pamiari, hotang binola ma tong rahurahuna. Sipanganon na so sadia na boi tarpasahat hami sian hami pargellengmuna, sai Tuhanta pardenggan basa i ma na manggohi pasupasuna. Boti ma hami rajanami. Mauliate ma. Jalan kita jalan. Iya. Na burju, molo hami hulahulamuna marga Tamba, hot do di tona, jala ingot do di poda. Ompunta na parjolo martongkothon sialagundi, adat ni ompunta na parjolo i do na tapaihutihut sian pudi. Antong amangboru, asa tangkas hita marniadopan na marhulahula boru. Parjolo ma jolo hupatangkas hami songon hasuhuton bolon, i ma sipangitu ni na naeng borunami. Ise ma nasida? Lapatanna songon on, molo pe so dison, alai yang paling bertanggung jawab songon pangganti ni pangintubu, naeng mangkatai hami nian langsung di tonga ni bagasna, di bagasta on. Jadi mauliate ma raja ni tulang. I do didok natuatua, ndang na hulinghuling na ilangkophon pe hamu tu hami tulang, jala na imbulu na sinuanton. Jala didok sitahinami raja ni tulang, tu tulangnami parbagas on ma na gabe suhut sihabolonan di partingkian on. Didok boti ma hami tulang. Mauliate amangboru. Marsitangkupan do di hamu marsijaloan. Songon borang dohot jala. Alai asa tangkas huboto hami. Apala natoras ni borunami on? Hamu ma na natorasna? Ina ma tulang. Nga dipasahat be tu hami. Mauliate ma amangboru na burju. Antong, molo hamu ma na natorasna, sian dos ni rohamuna, asa hujalo hami. Gabe tulang, gabe. Paboa hamu ma amangboru goar ni na naeng borunami on, asa hujangkon hami. Na naeng parumaennami rajanami, Anggia Rosita. Anggia, Anggia Rosita. Anggia Rosita. Jadi songon i ma di hita saluhutna, tarlumobi ma di hita na mardongan tubu, na marhahamaranggi, raja ni dongan sahutanami. Sombanami tulang, raja hasugian, hulahula, untung. Anggia Rosita. Na naeng beremu pahompumuna, borunami. Asa hujangkon hami amang, ba, husungkun ma jo amang natuatua mula ni hasuhuton, asa ibege na torop, gabe boru sipapiga ma on borunta. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita na mangolu dison, daroson nami ma tutu, sungkun-sungkun di dongan tubunami. Ia molo si Anggia Rosita on, on ma boru siampudan di hami di jabu on, on ma adik ni si Mario. Mauliate ma. Na naeng parumaennami i borumuna. Jangkon hamu ma i raja ni tulang na gabe boru tubumu. Manjujung marga ni raja i gabe boru Tamba. I ma pangidoan nami raja ni tulang, tulang na basa na burju. Pasahat hami ma partingkian on tu hamu. Jadi gabe ma jala horas, hundul ma angka amangborungku. Hundul ma amangboru. Iya, iya. Enggak, oh, hundul ma, hundul. Iya, iya. Saroha. Jadi di ho anggia Rosita boru Tamba. Songon ari nunga diojakhon hami ho na gabe boru nami siampudan di bagas di jabu on. Jadi ala silas ni roha dison hubaen hami, hubaen hami ho boru, dison hubaen hami dengke simundur-undur, dengke sitio, dengke na ganjang. Sai anggiat ma tutu gabe boru siboan sangap, siboan tua ho tu hami di keluarga on. Bisa saya apakan sedikit biar ngerti ya. Gini, anggia Rosita, pada saat ini kamu sudah resmi menjadi boru kami di sini. Boru yang paling kecil ya, si Mario lah abangmu ya. Jadi yang saya bilang ya, sungguh-sungguhlah kamu betul kasih perhatian, karena kamu sudah menjadi bagian dari boru Tamba ya. Ya. Jadi kamu betul-betul udah, kayak mana saya bilang, inilah mamakmu, sayalah bapakmu ya. Itu aja. Jadi keluarga marga Tamba. Jadi keluarga besar marga Tamba lah kamu ya. Iya, biar di sini sama di Jawa. Iya, iya, iya. Ya, bikin kembali. Ya, bahasa Indonesia lah. Buat kami, semoga kamu menjadi anak yang bawa berkat keluarga ini dan juga keluarga Sihotang dan keluarga Tamba. Amin. Amin. Salam, salam. Iya, hati-hati dulu nanti. Oke, lema minum. Minum, Pak. Tiga kali cukup, tiga kali. Sekalian. Boras, boras. Minum nama itu, minum, minum lah. Bahasa sekalian. Tiba-tiba baik. Dulu, cuma seorang guru. Iya. Horas ma boru. Oh, minum, minum, minum. Ama boras i. Tiga kali terbuka. Boru yang baik ya. Boru yang baik, boru yang bawa berkat. Ya. Iya. Boru ni raja dia. Boru ni raja dia sekarang. Tinggal tunggu dah. Tapi boru, oh, sehat-sehat ma ho da. Sehat ya, boru. Hah? Boru siampudan, dison hupasahat hami ulos mangae. I ma ulos mangiring, ulos parompa. Asa mangompa na uli, mangompa na denggan ma on di ho. Ala ho nunga sorang magodang di hami angka bapam natorasmu marga Tamba. Imbur-imbur magodang ma ho, dao angka parsahiton. Sahat ma ulos on, sahat ma na uli, sahat ma na denggan. Tong, tong, berdiri. Berdiri. Nenget, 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 nenget. Iya. Jadi, huhariakhon hami ma tolu hali. Patoluhalihon annon, rap martopak ma hita saluhutna. Dalam. Musik. Iya. Tiga kali. Terus, terus. Ini namanya digendong, ya, digendong. Digendong, iya. Nga tolu hali tahe? Ayo. Dua hari lagi. Udah terasa dia. Belum dulu, belum lewat. Sekali lagi, sekali lagi. Sekali lagi. Sekali lagi, sekali lagi.